Qaqortumaartut qalipaatigissaaqalutillu kalaallisoortut Inatsisartut ataatsimiittarfiata silataani ullumi takussaapput. Inatsisartummi ukiaanerani ataatsimiillutik aallartipput. Naallu nunanut allanut naalakkersuisoq Pele Broberg Berlingskemut oqaatigisani pillugit kingullertigut isornartorsiorneqangaatsiaraluartoq naalakkersuisooqatigiinni maannamut nikittoqanngilaq. Taanna nammineq iluminni aaqqissavaat, uagut akuleruffigissanngilarput, aamma qanoq aaqqissaneraat takunngilarput, naluarput, taamaattumik taanna utaqqivarput qanoq iliorniarnersullu naalaarparput. Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinnerat nutaarsiassiinitsinni sammingaatsiassavarput, allanilli aamma nutaarsiassaateqarpugut, isiginnaarluarisi. Inatsisartut ukiakkut ataatsimiinnerat pisut kingulliit aallaavigalugit pissangatsigineqartoq ullumi aallartiinnaqaaq. Ukiakkulli ataatsimiinnerup aallartinnera arlalitsigut allaanerussuteqarpoq. Inatsisartut assukkersorsimasut Hans Egedep illuani ullaakkorsioqatigeeriarlutik Annaassisitta oqaluffianukartaraluarput. Ullaaq mannali ataatsimiinnissaq sioqqullugu Inatsisartut ataatsimiittarfiata silataani Kaasassuup eqqaassutissaata eqqaaniit oqaluffiliarput. Nuummimi corona tuniluutipiloormat tuniluutsinaveersaariniarluni Inatsisartut siulittaasoqarfiat taama aalajangersimavoq. Naalagiaqatigiinnerup kingorna Inatsisartut ataatsimiittarfiliarput. Ataatsimiittarfimmili aamma pisarnermit allaanerusumik pisoqarpoq. Naalakkersuisut siulittaasuata Múte B. Egedep ammaanersiornermi oqalugiaammini nunanut allanut naalakkersuisoq Pele Broberg eqqaanngilaa. Taamaattorli Naalakkersuisut katitigaanerannik aaqqissuusseqqinnissamut aammalu meeqqanut inuusuttunullu naalakkersuisussamik Inatsisartut allattoqarfianut qinnuteqarluni oqarpoq. Siumumit Demokraatinillu tamanna naammaginngilluinnarpaat. Atassummiillu Pele Brobergimik tatiginninnginnertik attatiinnarpaat. Inatsisartut ataatsimiittarfiani Naalakkersuisut siulittaasuata oqalugiaammini ilimasaaruteqarpoq. Aatsaannguaq oqalugiaatinni ilimasaarivunga sapaatip akunnerata tulliata aallartinnerani massakkut Inatsisartut siulittaasoqarfianut qinnuteqarlunga naalakkersuisut katitigaaneranut tunngasunik aaqqissuusseqqinnissamut aamma naalakkersuisumik meeqqanut inuusuttunullu naalakkersuisussamik ikkussinissamut siunertaqartumik qinnuteqaateqarsimallunga. Nunanut allanut naalakkersuisumut Pele Brobergimut tunngatillugu taarsiinissaminut qinnuteqaatimini ilaatitaqarnersoq aperaarput. Taamanikkussamut takussavarsi. Taamanikkussamut aaqqissuussineq saqqummiunneqarumaarpoq massakkut suut tamaasa Inatsisartut siulittaasoqarfianut qinnutigisimasagut allallu ilanngullugit siornerlugit oqaaseqassanngilanga. Naleqqameersoq Pele Broberg naalakkersuisutut ingerlaannassanersoq Naalakkersuisut siulittaasuanut aamma apeqqutigaarput. Tassa KNR-imut ippassaaninnguaq oqaatigisakka taakkua attappakka naalakkersuinikkut pisoqarpat aammalu nutaamik oqariartuutissaqaruma Naalakkersuisut siulittaasuat oqariartorumaarlunga. Naalakkersuisut siulittaasuata ammaanersiornermi oqalugiaammini Pele Brobergimut tunngasumik ilaatitaqannginnera Siumumiit maqaasineqarpoq. Naalakkersuisunut siulittaasup naalakkersuisuni nikisitsinissamut periarfissaqarmat aalajangiiniaaluusaarnera utaqqikatappaat. Taanna nammineq iluminni aaqqissavaat, uagut akuleruffigissanngilarput, aamma qanoq aaqqissaneraat takunngilarput, naluarput, taamaattumik taanna utaqqivarput qanoq iliorniarnersullu naalaarparput. Naalakkersuisut siulittaasuat suli aalajangiinngimmat Demokraatit naammaginngilaat. Kisianni uani eqqartorparput nunanut allanut tunngasut. Nunat allaninngaanniit isigineqarpugut. Naalakkersuisup oqariartuutai mamarineqanngillat. Suleqatissatsinni nunarpassuit allani aamma isigilluarneqanngillat. Taamaammat oqaaseqarnissaq taassumunnga utaqqiinnartoqarsinnaanngitsoq isumaqarpunga. Isumaqarpunga aamma inuiaqatigiit paasisariaqaraat ilumut naalakkersuisooqatigiit qanoq isumaqarnersoq tassani. Atassutikkut nunanut allanut naalakkersuisumik tatiginninnginnertik suli attappaat. Tatiginninnersi maannakkut sumiippa? Oqarnittut attapparput. Taanna oqaatiginikuusarput siulia. Taannalu Atassut siulersuisuininngaanniit aalajangerigaavut tunuliaqutserneqartumik tassaniiginnassavaat. Qanoq kissaateqarpisi? Taava naalakkersuisut taanna siulittaasuata akisussaaffik tassani paarivaani kisitsisinnaalluni kisimi naalakkersuisoq. Pele Brobergip isornartorsiorneqarnerata kingorna itisiliilluta apeqquteqarfigerusullugu Múte B. Egede maanga aggersaraluarparput. Ataasinngorpalli aatsaat annertunerusumik oqaaseqarsinnaasoq paasitinneqarpugut. Siumut sinnerlugu Inatsisartunut ilaasortap Aslak Jensenip unnerluutigineqarsinnaannginnera Inatsisartunit atorunnaarsinneqarpoq. Taamaalilluni toqutsinissamik siorasaarisimasutut unnerluutigineqarnera Eqqartuussisoqarfik Sermersuumi suliarineqarsinnaanngorpoq. Inuttaalu pinngitsuutinneqarnissaminik ilimasukkami Inatsisartunit sulinngiffeqarniarani oqarpoq. Inatsisartut assuarlutik ukiaanerani ataatsimiinneq ammariartormassuk Siumumeersoq Aslak Jensen ilaavoq. Taanna Inatsisartunut ilaasortat allat assigalugit eqqartuussaasinnaanngikkaluarpoq. Eqqartuussaasinnaanngorluguli Inatsisartuni ilaasortat taasipput. Taasineq matoqqasumik ingerlanneqarpoq. KNR-illu paasisai malillugit ilaasortat tamarmik apeqqusernagu oqaaseqarfiginagulu akueraat. Tassa uanga nammineerlunga Siumumut immitsinnut tatigeqqisaarluta peqqunikuuakka toorseqqullugit. Una pisoq qulaajarneqarnissaanut eqqartuussivimmut peqqullugu. Periutsit malillugit Inatsisartunut ilaasortat unnerluutigineqarsimagunik eqqartuunneqaatigisassaminnik Inatsisartunut ilaasortanit eqqartuunneqarsinnaannginnerup atuukkunnaarnissaa taasissutigineqaqqaartarpoq. Aslak Jensen Kommuneqarfik Sermersuumi inunnik isumaginnittoqarfimmut 2017-imi marsip 17-ianni nalunaaqutaq 12.45 missaani sianersimanerarneqarpoq. Tassanilu isumaginninnermik sulialik toqunniarlugu siorasaarsimagaa KNR-ip unnerluussissummik allagaatinik takunnissinnaatitaaneq atorlugu pissarsiarisaani allaqqavoq. Unnerluussissummik allassimasut malillugit Aslak Jensen isumaginnittoqarfimmi sulisumut ilaatigut ima oqarsimanerarneqarpoq: Ilissi pulateersuillu toqorassuassi. Kinaanerit paasissuara utaqqilaarit toqussuakkit. Unnerluutigineqartup suliap Eqqartuussisoqarfik Sermersuumi qaqugu suliarineqarnissaa suli ilisimanngilaa. Eqqartuussivimmili sassartinneqarnissaminut piareersimavoq. Tassa piareersimaffigara. Sumilluunniit. Inuit kikkut tamarmik pisinnaatitaaffiat atortussaagami aamma uannut atuuppoq. Aslak Jensen unnerluussummut pinngitsuunerarpoq. Inatsisartunillu sulinngiffeqarnissaminik kissaateqannginnini ima nassuiarpaa. Tassa ajorsassagannginnama. Aslak Jensenip eqqartuussivimmi suliami pisuutinneqassagaluaruni Inatsisartuni sulinerminut qanoq kinguneqassanersoq oqaatigisinnaanngilaa. Pisussat taamanikkoornissaanut takutikkumaarpaa. Qanoq neriuuteqartigivit pinngitsuutinneqarnissarnut? Soorunami neriuuteqarluarpunga. Aslak Jensen Inatsisartunut upernaaq qinersinermi Siumumi taaguunneqarnerpaat pingajoraat. Qinersisartummi 814-it inatsisiliortuutut piukkullugu qinerpaat. Inatsisartut ataatsimiinnerat sammineqallassavarput. Imigassaarniarnerup pisiniarfinni avissaartillugu immikkut imigassaarniarfeqalernissaa pillugu apeqquteqaat aallaavigalugu Inuit Ataqatigiinneersoq Sialuorta Pikki oqallinnissamik siunnersuuteqarpoq. Siunnersuut aqqusinermi naapitatta amerlanerussuteqartut tapersersorpaat. Imigassat aalakoornartortallit Inatsisartuni oqaluuserineqaqqilerput. Imigassaarniarneq pisiniarfinnit avissaartillugu immikkut imigassaarniarfeqalernissaa Sialuorta Pikki Inuit Ataqatigiinneersoq apeqquteqaat aallaavigalugu Inatsisartut oqallinnissaanik siunnersuuteqarpoq. Tamaani. Tamanna Qaqortumi aqqusinermi naapitatta amerlanerussuteqartut tapersersorpaat. Uanga isumaqarpunga aamma allamik nuulaarparissat. Periarfissaqartigivinngilara taanna immikkut imigassaq akiinnartalissaginik. Immikkulli imigassaarniarfeqalissappat pilerinarsarneqaannassasut aqqusinermi naapilerput alla isumaqarpoq. Uanga isumaqanngilanga sunaluunniit immikkut pilerinarsarlugu inissinneqartariaqartoq. Immikkut imigassaarniarfeqalernissap oqaluuserineqarnissaanik Sialuorta Pikkip siunnersuuteqarnermini meerartaqarluni pisiniarfimmukarnermi pisiniarfiup iluani silataanilu aalakoortut takussaasarnerisa meeqqanut isiginarlutitsisarnerat ilaatigut tunngavilersuutigaa. Tamanna aqqusinermi naapilatta ilaasa aamma misiginarluttarsimanerarpaat. Niuertarfimmi pisiniarluni nakeqqasi akornanni. Ingammik ernutaqarluni ilagalugit isikkoqartunartarnermik. Immaqa illikartilaarlugit iluarnerigaluarpoq. Oqarsiffinni aamma niuerniarluni pisiniartut, malissataartut aamma ersilertaramik niuertarfik pisiniarluni. Taava pitsavigisagaluarpoq immikkut immiaaqqat qanoq pisiniartarfeqalerneq. Immikkulli imigassaarniarfeqanngikkaluartoq imigassap atornissaa ilinniarneqartariaqartoq siunnersuummut akerliusoq oqarpoq. Atornissaa imigassap ilinniarniartigu pisariaqanngilaq soqutiginartunngorteqqinnissaq. Immikkut imigassaarniarfeqalissappat tamanna akisussasoq akerliusup naatsorsuutigisinnaanerarpaa. Aammami arlaannik inissinneqassaguni akeqassooq. Akileraarutsigu akilertakkagut naamereeqqaat. Taama ataatsimik isigalugu. Immikkullu imigassaarniarfeqalernissamut aqqusinermi naapitagut isumaqataasut siunnersuut piviusunngortinneqassasoq neriuutigaat. Niuertarfinni ungasissumi immiaraarnissaa taanna orniginarnerutippaat niuertarfiit qanoq ila alakoortarami. Neriuutigivara illikartilaarneqarnissaa. Siunnersuut Inatsisartuni novembarip 16-ianni oqaluuserineqassaaq. Nuummi inuit 12 coronavirusimik tunillatsissimasut tallimanngornermi nalunaarsorneqarput. Taamaalilluni nuna tamakkerlugu maannakkorpiaq coronaviruseqartut 155-inngorput. Nunatsinni nakorsaaneqarfik taama paasissutissiivoq. Tunillatsittut nutaat ilaat tunillatsissimasunut ilisimaneqareersunut attuumassuteqartut ilaasalu sumi tunillatsissimanerat ilisimaneqanngitsoq corona.nunat.gl-imi allaaserineqarpoq. Tunillatsissimasut ukioqqortussiartorput. Tunillatsissimasummi akornanni marluk 14-inik ukioqarput, marluk 18-it aamma 29-t akornanni ukioqartut, arfineq-marluk 30-t aamma 49-t akornanni ukioqartut, kiisalu ataaseq 50 sinnerlugit ukioqartoq. Taakkua saniatigut innuttaasut ilaat tunillatsissimasoq ataaseq timmisartumi Kangerlussuup tungaanut GL 558-imut ilaalluni septembarip 21-ani angalasimasoq nalunaarutigineqarpoq. Taamaattumillu timmisartumut tassunga ilaasimasut misissortinnissaat innersuussutigineqarpoq. Anja Hynne Nielsen innarluutillit illersuisuattut decembarip aallaqqaataani atuutilissaaq. Taassuma Christina Johnsen innarluutilinnut illersuisuusimasoq taarsissavaa. Naalakkersuisut tusagassiuutinut nalunaaruteqarlutik taama paasissutissiipput. Christina Johnsen atorfimmi ukiuni pingasuni affaanilu atorfeqareerluni marsimisoraarpoq. Anja Hynne Nielsen retorikkimi bacheloriuvoq, eskimologimi kandidatiulluni, taannalu Inatsisartut allattoqarfianni ukiuni sisamani ilaatigut atorfeqarpoq. Innarluutilinnut illersuisunngortup inunnut innarluutilinnut inatsisit pisinnaatitaaffiillu ukiuni kingullerni ilisimasaqarfigillualersimavai. Naalagaaffiit Peqatigiit innarluutillit pillugit isumaqatigiissutaat illersuisunngortup suliarisassaani qitiussaaq. Silap taarsiarsaartalernerani Sisimiuni meeqqat inuusuttuaqqallu toqqorlutik naamaartut ikiaroortulluunniit naammattoorneqaqqittalerput. Tamakku pinaveersaartinniarlugit Sisimiuni, Maniitsumi Qeqqatalu Kommuniani nunaqarfinni innuttaasut nakkutigeqatigiinnissamut kaammattorneqarput. Tassa taakkua sissap nalaani nassaarivagut. Makku sodavandi puukui ikiaroorluni atorneqarsimasut Sisimiuni nassaarineqallattaalerput. Tassa kingullertigut ukiarnerani taarsiartaartalernerani malugilernikuuagut innuttaasut saaffiginnillattaalersut meeqqat naamaartartut. Inuusuttuaqqat meeqqallu silap taarsisalernerani toqqorlutik naamaarniartartut ikiaroorniartartullu illoqarfimmi nakkutilliinermi ikiuisartup oqaatigaa. Annerusumik makku puiasaqqat nassaarisarpagut pujortaatsikuusimasut imaluunniit naamaarnernut atorneqartartut. Taavalu gassit puiaasarsuit, gasflaskit, sanaartorfinni tamakku atorneqartartut imaluunniit pisiniarfinni tamakkua pissarsiarineqartartut. Containerini toqqoqqasuni illoqarfimmut tassami takussaajunnaarlutik toqqortarput. Inuusuttuaqqat ilai ineriartulernerminni eqqarsartaatsimikkut suli inerinneqanngimmata misileraaffiullu nalaaniinnerminni aanngajaarniutit gassimillu naamaarnerit qanoq ulorianartigisinnaaneri nalileruminaatsittaraat Angunnguaq Berthelsenip oqaatigaa. Soorunami inuusuttuunerminni aamma inerinneqannginnami eqqarsartaatsimikkut nalileruminaatsissinnaasarpaat qanoq navianartigineri. Taavalu aamma paasititsiniaanikkut ilaannikkut tusarneq ajorpaat qanoq navianartigisinnaasartut. Taamaattumik Qeqqata Kommuniata kaammattuutigaa innuttaasut meeqqat inuusuttullu nakkutigilluassagaat. Taamaammat innuttaasut kaammattornikuuagut suliffeqarfiillu. Arlaatigut malugisaqaraangamik saaffiginittaqullugit ilaqutariinnut kiffartuussivimmi. Sisimiuniinnaanngitsoq Maniitsumili Qeqqata Kommuniatalu nunaqarfiini meeqqanik inuusuttuaqqanillu aanngajaarniutinik naamaartunillu naammattuisoqaruni ilaqutariinnut kiffartuussivimmut piaartumik saaffiginnittoqassasoq atugarissaarnermut pisortaanerup kaammattuutigaa. Tassa aqqusaaqarunik immaqaluunniit takusaqarunik ilaqutariinnut sullissivimmi saaffiginnipallassasoq. Tassa Sisimiuniinnaanngitsoq aamma kisianni Maniitsumi aamma nunaqarfinni aamma takusaqarunik saaffiginniinnarsinnaapput tassa ilaqutariinnut sullissivinnut. Tassanngaanniit suliaq ingerlalertarniassammat. Ilaqutariinnut sullissivik Sisimiuni 86 60 77-imut sianerfigineqarsinnaavoq, Maniitsumilu oqarasuaamut 48 25 85-imut sianertoqarsinnaalluni. Naalakkersuisut siulittaasuat Múte B. Egede Inatsisartunilu siulittaasuusimasoq Vivian Motzfeldt Namminersortioqartussat nersornaasiuttagaannik kuultiusumik Inatsisartut siulittaasuannit Hans Enoksenimit sisamanngornermi nersornaaserneqarput. Naalakkersuisut siulittaasuat tunniusimalluni naalakkersuinikkut suliniarsimanera piffissallu sivikitsuinnaap ingerlanerani Naalakkersuisut siulittaasuattut ataqqinartumik atuuffeqalersimanera pissutigalugit nersornaammik tunineqarpoq. Inatsisartullu siulittaasorisimasaat Vivian Motzfeldt tunniusimalluni naalakkersuinikkut suliniarsimanini Inatsisartunullu siulittaasuusimanera pissutigalugit Hans Enoksenimit nersornaaserneqarluni. Eqqumiitsuliortoq aamma nunatta inoqqaavisa isumaanik siaruarterisartoq Seqininnguaq Qitsoora Lynge Poulsen Nunat Avannarliit inuusuttunut nersornaasiuttagaannik Nordic Pioneer Prizemik taaguutilimmik Københavnimi Sverigep aallartitaqarfiani nalliuttorsiorpalaartumik katerisimaarnermi nersornaaserneqarpoq. Nersornaat inuusuttunut immikkut ittumik qunusuissuseqarlutik naligiissitaanissamik ataqqinninnermut tatiginninnermullu nunani avannarlerni suliniuteqarsimasunut tunniunneqartarpoq. Seqininnguaq eqqumiitsuliortuuvoq aamma nunat inoqqaavisa isumaanik siaruarteriniartuulluni. Nunasiaataajunnaarsitsiniaanermi tarnikkut peqqissuseq ilinniartitaanissarlu ukiuni kingullerni suliniuteqarfigisimavai. Inunnik nakkarsaasunut akerliliineq tamattalu inuttut assigiinngissusitta akuerineqarnerulernissaa suliniutiginissaa pisariaqarpoq. Tamattami assigiinngeqaluta ataqqinassuseqaratta. Kajumissaaserneqarami tusagassiuutinut nalunaaruteqarluni taama ilaatigut allappoq. Seqininnguaq tarnikkut nappaatillit suiaaqatiminoortartullu sinnerlugit suliniuteqarnini pillugu Namminersorlutioqartussat aasaq manna inuiattut ullorsiornitsinni kulturikkut nersornaasiineranni aamma kajumissaaserneqarpoq. Jeg forstår jer, men jeg ved også godt, Nersornaat 25.000 koruuninik aningaasartaqartoq nunani avannarlerni inuusuttunut 15-init 25-inut ukiulinnut sisamanut tunniunneqartarpoq. Taavalu maanna Tasiilami pisunut saassaagut. Tasiilarmiut imminnut paarinissaminnut unnummut neriorsoqatigeeqqipput. Tasiilamimi qaammatip massuma aallarteqqamminerani pisut imaannaanngitsut nunaqqataasunit nalaanneqarmata illoqarfiup qeqqani ataatsimooqatigiittoqarpoq. Tasiilami qaammat una aallartittoq aningaasarsinerup akileraarutinillu utertoornerup kingorna ernguttoqarnerani peqqinnissaqarfik artukkerneqarmat imigassaq matuneqarpoq. Pisut kingorna Tasiilami innuttaasoq Aaron Christiansen nammineq kajumissutsiminik iliuuseqarluni akissarsiffinngoraangat ikitseqatigiilluni imminut paareqatigiinnissamik neriorsoqatigiittarnissamik ileqqunngortussamik aaqqissuussivoq. Unnummullu aamma taamaaliortoqarluni. Taavalu Tasiilamut toqqaannartumik attaveqassaagut, erseqqissaatigissavaralu Tasiilamut attaveqaratta, tunumiut oqaasii atorlugit attaveqassagatta. KNR-imi Tuleradio Apulu Jeremiassen unnummut ataatsimoortuni peralaaruli tamatta tulorarpa? Aap, tassa maani Tasiilami illoqarfiup qeqqani inuit 100 missarpiaaniittut immaqa sinnilaarsimallugilluunniit katerisimaarput, soorlu illit oqareernittut imminnut kaammattoqatigiinnissamik pisut alianartut pisoqareernerat kingorna taamaaliortoqartassalluni. Tassa maani inuppassuaqarpoq, inuit katerisimaarput, aajuna aaqqissuussisoq Aaron Christiansen. Aaron Christiansen, tassa qaammat tamaasa, qaammat naanerani aaqqissuussineq una kusanarluinnaqqissaartoq arnerpat. Tamatumunnga pissutaasoq nalunngilarpakkaluarparput kaammattoqatigiinneq. Kisianni taava illit qanoq misigisimavit taamatut aappassaa massakkut katerisimaartitsigutit? Qanoq ilinnut misinnarpa? Oqilinaqaaq iviarnertaneranni paasisinnaalerpara neriorsoqatigiissinnaalugu paariqatigiinnissamut. Kaimnaqaaq. Innuttaasunit tamanna qanoq tiguneqarpa? Tassa takusinnaavakka inuppassuit tassa aamma naneruussisaarlutik ilai mobiilitik ikillugit peqataapput. Qanoq oqarfigineqartarpit taamatut aaqqissuussineq pillugu? Oqarfigissuakka pakkulaassalugu upaluunniit neriorsoqatigiissalugu paaritsittalimmimit. Tassa taanna suliniut kusanarluinnaqqissaartoq, Maria, tassa massakkut aamma maani Tasiilami taarsiassaartoq sila nuannerluni qiianeranilu pivoq. Tassa uagut Tasiilamiinnitsinnit aamma misigisat nuannersut taakku ilagilluinnarpaat aamma qaqugorsuarmut eqqaamajuagassagut. KNR-imi Tuleradio Apulu, qujanaq toqqaannartumik attaveqarfigisinnaagatsigit. Taava tamatta uani sapaatip akunnerani nulaartiatsaalitta kiittarpaartaa naammassisinnaanngorparput. Tamaqqissaatsit unnutsertuarniaritsi.